E donk, mo pe adres zot azordi pou nou kapav pas an revi lasitiasion dan lepei ki touzour sou enn warning de pli toransiel. Depi se dernie 24 er, nou finn an konstan kominikasion avek National Crisis Committee, kot nou pe swiv levolision de lasitiasion de pre. Bizin dir ki lepei pe pas par enn sitiasion de meteo extrem, avek bann gro lapli, e bann kondision letan pe sanze tre vit, kot ena bann formasion de bann niaz ki pe arive lor Moris. Dayer, nou fek gagn enn explikasion bien detaye avek meteo, kouma lasitiasion finn, seki finn pase, e ki manier li pe evolie, e ki bann prediksion ki ena, donk, pou lezer ki pe vini. Mo bizin dir, pou nou, la priorite, se sekirite de lapopilasion. E deza, yer to, nou finn anons ki pa pou ena lekol pou nou bann zanfan, parski nou trouve ki manier enn sitiasion ki ti pe evolie e ki poz bann gro risk, sirtou pou bann zanfan. E kan nou swiv lasitiasion, nou trouve ki lapli ti pou kontigne, seki ti pe prevwar. E dayer, nou trouve deza dan sertin bann rezion ki finn anrezistre plis ki 250 milimet de pli, kouma a Quatre Bornes, a Moka. E mem lor Plato Santral, bann rezion kouma Vacoas, Wooton, finn gagn plis ki 300 milimet de pli. E donk, le National Crisis Committee, ki sieze an permanans, finn evalie lasitiasion e to lematin finn pran ladesizion ki pou emet enn avertisman pou fer lepiblik kone ki personn pa bizin sorti, ki li le sekter piblik ou le sekter prive, sof biensir bann servis dirzans, bann servis esansiel. Donk, li bon mo insiste lor lefe ki sa desizion la finn pran pou sekirite de tou lemonn. E mo ti a kontan lans enn apel osi ki ena plizier bann landrwa ki a risk e ki fode pa bann dimoun neglizan, iresponsab ou sey al a lavantir. Alor, tou bann loperasion atraver lil pe koordone apartir le National Emergency Operation Command. E kouma nou trouve isi mem, donk, ena tou bann diferan minister ki reprezante par bann ofisie, pi ena diferan departman osi. E dayer, mo bizin salie tou sa bann personel ki pe travay, parski pou zot pena okenn ler, zot la an permanans, e donk zot pe fer enn travay formidab. Mo bizin dir osi ki bann diferan inite pe azir dan le pli bref dele kan ena bann lapel, e pe akord, biensir, priorite a bann sitiasion ki lie a enn sitiasion ki danzere. E aler ki mo pe koz ek zot, ena, dayer, finn ena plizier bann semin ki ti bloke pou plizier rezon ki finn debloke. E la, aler, donk, nou ena 15 sit, 15 semin atraver lil, donk, ki inpratikab e kot, donk, bann diferan inite pe fer bann travay neseser pou kapav deblok zot. Nou finn trouv dan plizier bann plas osi ki finn ena bann inondasion, parski ena boukou delo, boukou lapli ki'nn tonbe dan, e kontinielman dayer. E donk sa finn akimile. E mo bizin dir osi ki dan plizier plas kot nou'nn fer bann travo dinfrastriktir, notaman bann drin, sa finn fonksione, kouma bizin, finn efikas e finn osi, donk, permet a se ki bann lakaz pa inonde e permet ki bann lavi bann dimoun osi pa an danze. Alor, depi yer, nou finn deplway atraver lil 21 lekip SMF, sis lekip de Coast Guard, 10 lekip de SSU e 28 lekip de Mauritius Fire Services, ena 65 lekip antou, ki konpoze de, biensir, plizier bann ofisie, bann personn, e tou sa bann linite la pe travay, mo bizin dir, d'arrache-pied, avek, biensir, dan sak rezion de lil kot ena linite de lapolis regilier ki pe siyonn bann kwin e rekwin di pei, e finn fer enn pake intervansion, plis ki 161 intervansion, donk, ki finn fer. A ler ki mo pe koz ek zot, ena 10 sant evakiasion ki operasionel atraver lil, e a 13h30, nou finn ena 766 personn, donk, ki finn plase an sekirite dan sa bann sant la. Kan nou finn gagn enn briefing avek Meteo, lavertisman de pli toransiel pou mintenir, e biensir, tou pou depann lor levolision de la sitiasion, e biensir, an fonksion de levolision de la sitiasion meteo, a sak fwa pou fer emet enn kominike e pou inform lapopilasion de ki nou pe atann kom letan, e sirtou an term lapli. Alor, mo relans enn lapel a tou lapopilasion pou ki zot pa avantir zot, pa al sirtou dan bann plas kot ena larivier, kot ena debordman, pou al get debordman, e sirtou osi bann plas kot finn ena boukou akimilasion delo. E mo dir osi, mo lans enn lapel osi a sertin bann dimoun ki fode pa panik, kot pena lie pou panike, e pa gaspiy bann resours osi, parski kan zot fer bann lapel ki pa neseser, evidaman, li demann a se ki bann linite bouze pou al atenn, donk, dan sa bann plas la. E nou kone osi ki ena pa mal de personn ki dan enn sitiasion difisil, kot delo avek inondasion finn rant dan zot lakaz e finn abim sirtou plizier bann bien. E dayer, malerezman, finn ena osi enn trist insidan, kot enn madam de 90 an ki finn perdi so lavi, li nwaye dan larivier. E mo teni a prezant mo sinpati, nou prezant nou sinpati a lafami, a so bann pros. E mo reiter nou lapel pou ki tou dimoun bizin vizilan. Pou termine, mo ti a kontan osi, biensir, salie tou lekip dirzans ki pe travay, tou bann ofisie ki isi, tou bann lezot dimoun ki pa la osi, ena boukou ki pe travay, ena boukou lor terin, e an kolaborasion osi, biensir, avek le sekter prive ki form parti de sa komite la, pou ki nou asir lasekirite de lapopilasion o maximum. Mo ti a kontan osi dir enn mo par rapor a rezervwar. Alor, nou, evidaman, enn kote, nou ti pe priye osi ki nou gagn lapli, nou gagn boukou lapli. Kouma nou pe trouve lapli, bon, li ena so lavantaz, li ena so kote kot nou bizin pran bann prekosion osi. Alor, so lavantaz, biensir, se ki bann rezervwar, bien, inn kapav gagn inpe delo, me nou ankor, biensir, lwin de lasitiasion normal ki nou ti abitie ena par rapor a ranplisaz dan nou bann rezervwar. Alor, selman li finn benefik, donk, pou nou bann rezervwar. Alor, mo ti a kontan dir tou bann dimoun, res an sekirite, res kot zot, fer prev de responsabilite e sirtou kolabor avek bann lotorite e swiv bann konsey ki done e res bien alekout de bann kominikasion ki pou ena, ofiramezir ki, biensir, nou ena sifizaman dinformasion pou dir, pou kominik o piblik. Mersi.